aray matata kanya totoo. Bagada, tunday baili no alas 10 layalabi. Balit masulok ya paglayalabi la. Antis makauna ramay karwahe at sare unalis ya bisita. Ayan ang basaya bispiras ya tropiko. Ayan bispiras ya misteryoson mayo. Ayan manangarang senyora, kung wala ang talaga ng paano kahirap manangarang sila. Kapanangangantin kasi, sigurado. Bali yung baiyan yung tindag si Katayo. Natanya labi mo eh. Aking masakbay dahil yung tinag si Katayo yun eh. Kamu nung makapaparo, at tayo niya kapampatan na sari, magagarang bibigya, bago na tayo nanunutan. Nanunutan to tayo raman. Ibabagatik sa iyo. Ari maksilad liyo na kanuran. Sigurado ako nanunutan na tayo raman. Wangi sila niya. Ang batila mo. Ilan mo na ba? Arig gorga na ako libitan. Mga aburido ko sila to ni. Pirag! Pagini, hindi maapulaw yung manananam. Diya, balikan ka ng buwan nyo. Si Kain Bibi, balikan kwarto yun, natalak. Barang sa iyan sa pinaragal eh. Nalanti, makapabisitan to. Dumuro ya, singanggap ko yung bali daw, maingal ira. Si Katayo, wadya ka mga bato dabong. Guardia Sereno, alas 12 handado. Anastasia, dugal na. Labay milay naugi. Ola ka santag takot mura namin lalaki mauni sikan ako law yung manananam. Agatan ako lang yung mananalo. Si Katoy Maga, inya na ng balong Pasko. Mampapalit ka. At kapituran na sa wakalabalat. Virgin ka ni kasi Anastasia. Andi, mamaaros ang si Kain Bibi eh. Git kila natan, ang tulay oras. Balot, Anastasia, kailangan mo ni ikwento yung istorya. Animing, tukul natin ka ang babangilan nyo. Wala mo na super pakasalan ko. Ibagam natan. Natutukad sa aming, no kang takot. Ayon, aga ang takot. Wala ni. Siya. Andi aga nung lagi. Ang gad ako niya, naanta may tungkulod. Salming. Lagi na eh, yugip ka na, yugip mo lang. Ta ako niya, anta may salming, di dapat antang ko ni. Naantang mutan. Lanti. Anta nanan di, uy. Nantan mutan. Si Kani. Uy, Uy, ara bibi. Manggagawa tilay nga dyan. Untagoy nanay ko karutan na tayo namin. Abweda, pawil ka dyan. San si Anastasia, kamayingal. Pawil ka na dyan.
Ang may nanay mo, baga to siya, diyak labat ko no anak ko. Andi, agad yung nagi. Agad ako hinanta may tungkulad salming. Bai, iba ko yung natigawan ko. Ibagamad si Kato. Ibagam. Luluko mo amo. Manawit kay Kandila, taong lakad kwarto, ang bilong tanwalay salming tudman. Balik, bukor mo laba. Asingger kad salming, pikit mo tay matam, tan ibagam. Salming, salming, ipanang nang mo'y laki, yan nakatuluyan ko. Nutugan amin, walay man panang nang yalaki, narapakasalan mo. Manang panang nang at tapoyak kawigin, takob mo. Paano to no aliwa uy? Dikin, pikasian kay Diyos. Akin! Paano na nang more demonyo? Ang gapo, 2017 la natan. Ang kapon balo sa demonyo la. Pero inaroon la. Anta la, di mo nagsala. Balit, walay balig ya salming diman. Igweda, ang bagal ka mo. Agmuya nagawaan. Balbalag ta na kasalanan. Nanang nang may demonyo. Ang gapoy gonggo na to, aga anta ko iyon la. Si kantanga-tangan be! Agweda, nakagkadya kong pawilid dukulan mo, tawagan ko yung nanay mo. No gawa mo, ibaga si kato, ya bisitan tukad kumbento, no 10 ya Marso. Galadya ko lang, iter mo ti kandila taon na lisala. Agweda, atis ka. Patong dayo tayo bii. Ako rayo! Bumbaran nyo, tan isarado yung tayo puerta. Parang namuji siya. Paano laki kasi makatuluyan ko? Antuman anong nang yunanay? Antuman. Aka na nga ya demonyo. Demonyo? Nay, agi. Agi. Ay amay inukos ko'y mata. Wala anang ko'y demonyo salming. Aka i-message siya kawigin takid ko. Demonya ananan ko niya tampol. Agi, kaskasan kong ina. Atagtakot kayo. Ay atagtakot ako. Nang-imagine mo, kayo si kayo bibi, akayo unang salming. Ag kayo unang ang God ako ibabaga. Matatalusan mo Ay, online. Amay demonyo, nay. Paano tayo pakanang nunto? Si pakanang ko, si Anta, kulo subok to. Tan walay pekla tud aping to. Singa, peklat ng tatay. Ay pero balo yay demonyo sa pekla to makasalanan. Si tatay mo sa pekla to matibay. Tatsan, ang tunay may tungkol at demonyo, nay. Walay bigo dito eh. Singa dyan tatay. Ay amay tatay mo maruta. Tan nasisirigla, tan ambang su ang to, ang sigarilyo. Pero balo yay demonyo, ang dadagkat. Pero iligantira. Agay ilaganti da. San, walay sa kruda kan ikol. Singa amay imbaga ng agi. Pagkura anong nangyabalot. Siya nang kulabat, amay kakawasdan, masasanting. Kung kikin ng sumata to, san, anong nang kuy buto, yakulot, tan amay biguti to.
Tam, kinatungtunda ka na na. Un, kinatungtung tua. Kamusta ka na, senyora? Bale, ang ulutan ta ka? Sika si Agueda. Sika min tilak ko. Ugaw ka ni. Timak dya, paano makanak na magana. Sanan sayaw tay pakap, ya ka iba ka. Bale, ag mo intersupol ka. Nanwalad kalokohan mo. Padalan mo. Bale, labay ta ka ning isayaw. Ya say tugtog at pambaili. Ibapagalas ka. Tundam natin kalukuan mo. Natan, padalan mo. Maritiro lang. Bastos ka. Ande, ang gadad ta ka ning isayaw. Doon ka pa pati natin nabangon mo. Ang apipi babalik at sikada. Say labay ko labat, sayaw. Sayaw ya ka iba ka. Aki, tunda ka la. Lakala demonyo. Nathan, apaw mo na rin, inatoy. Agmuwag si Rana. Shuboy, kabakutan. Asakitan ko umiliknaan mo. Akin kasi, sa'y panagtrato mo siya kat singa kalaban. Aliwan duga tayo panagtrato mo. Akin andi. Agmuwan tanong paano tagan ibain. Psst. Ibabayin tagan malas tubya lagi. Lakad Europe tan pawil ka dyan iliganting Diyos. Mampapalag ka si Rana. Paano mo nantaan sa tungkulad si kami? Pagkakasigurado ka. Aral ko kakatutungan mo yung sarili. Pero, ang may babayang sa sarilim, senyora, lima ka dyan, ang paano pambili pa mo yung sarili mo sa amin, ang gano'ng palbangon na. Ako pang bibiliban sa sarili, sir. Antoy, sigurado may bulan. Oh, sika? Hindi, ang gandang kapoy pananasim. Dead kugi mo. Tumbong mo, ibanan mo ah. Araw kay Chisha. Ako nagawa, ang ganda mo napapatawa, Dagrida. Balik udas, ang tuklasi mata sulat si Katuman. Aking maganggana niya ang gano, magpapasukla. Kuya nalingunan niya labi, ang tintaga. Ano no tanturay tagob to? Sansay kandila to'y singaginto. Say mariki lupa to. San a realize to? Ya aro tulan maong. Si kagabangatan ka ugang. Ang tigagbo mo ni. Gatay, tinagtakot magtay. Si kalaba manaya, tulisan ka ugaw. Ang tatlabil ang tigagbo mo ni. Ang aputay, wala na batso kyun. Ay, si ka. Si kami kahanga-hangan, senyor. Balat, katir sa labat niya tay. Imbangadad siya, naninong ko yung asawa, nunong na ang salming. Anto? Asawa? Balat tay, are lalaki at skwilan, imbagadan no, unong kad salming, nanilabi, san ibagat. Salming, iparinong mo no supay na pangasawak. Galala! Ta, ilisab mo natin kandila. Labi mo ni mag-asawa.
Ay, lalaki, binaganda kaya makanin nga manananon. Ay tuga, at nga mananalo. Patin to kitagtako. Gayuman to ka. Patin to ka. Kanon to'y puso. Inuman to'y dalam. Yan anti kaya salita. Gawan to kang bagison. Andi tay, iglesia tay. Nagkala siya sirin tay. 2050 lang natin. Nga pulay manananon natin. Balog kimot na tay. Ay sikat ugang. Voltaire. Paano to na imbaga kat sikat akan nga ay manananaman? Sika, tuwatan. Tay, ina. Diyan sayan kwarto. Diyan sayan salmin. Kapigan niya tay. Aga ng bayag. Nan medyo mata ka na niya day sa tadsika. Ang kapoy gunggunak niya tuon ni agsaman. Agkuni ka po supirta agsaman. Ang gano tundaan kurso panang ng kutsalmin. Ang takla ya umpatay aglayad saman. Balik nang sinundok ko may ulo. Anang nang kun aluan syakman. Amay manananon. Duga. Tatin naman to ka tay. Tani naman ko aliwan aman laba so ginawa to bulir kun anak. Tani naman to tan pinairap to inakan to'y puso, ininom to'y dala. Kaskasan kayong manayat tay. Akin agyo, bagad si Shaq. Makapatagtako. Ay ibagayin andi. Makapatagta ko. Diyos, andi. Maganggana ya bii. Si kato'y pinakamagangganan bii ya anong nung ko. Amay mata to, sika. Balik, amay bukto. Ande ka. Manananom. San imbaganan mamak ya bayi. Anang nung bayi may demonyo at salming. Sigurado jad takot katon iray natoy. No tuaman makapagtakot man sirin niya salming. Agmo naisip man niya ibang taktay. Siya pan makaanta. Ugaw, siya pan makaanta. Dugal istorya natin ni Squirt. Untay, nugipakla. Pawil ka na dukulan mo natan. Siya pa kasi makaanta. Guardia Sereno, alas 12 handado.